Lapen ke alanglitum aphan kethakdun nangji pu ke alam ke ave. Sitame khei aphan asapso aphan ahok dokok athe. Athe kopi apot alanglitum alam abang neli kethakdun nangne pu kipu nangji adim abang ke. Athe alanglitum non bangso a press conference along ingni aphan kedamtang alanglitum konatsi kedo lo. Hala non het jong Kaser Langret, di Kaser Langret amen pu jong ra. Kaser Langret. Kaser Lang. Kramsa. Kramsa. Alangli kedamtang la Congress alongsi do. Di Congress alongsi do, lapen alangli Tuliram aphan mate BJP aphan kasorsat hektik abang pusi non abang ke BJP aphan ke arnam pintu. Di Tuliram aphan abang ke arnam si kachitin. Lapen thu hala kedamtang non het jong khei aphan mane me ma hinu ma alam nangkethan thu abang kevang thu lake ara non het jong si do jari asong mo keklem thu abang thu. Non along rat atum amen ta hanghe kopu kan te kapachethang dia abang. Amen kopine abang di. Kopine apine abang ta ho kopine pusi rat atum ke alangliphan chini chot. Hala abang si non abang ke rat aphan me ma hinu ma alam nangkethan thu. Alanglitum alam itum lamvoi kethakdun nangji mane kejongdun nangji rat abang ke ave. Anke nahok ave muthe rat atum apheng abang inut banghini atum kachinine dokok, dodundet lagi. Lapen ke dothulang la non het jong elected member di MAC. Alanglitum abang ke EM. Sukur Ali ason la. Oh, kongane Sukur Ali hune pini di. Non lam bang Facebook along. Ning ning meme. Min selam. Alanglitum ke non abang ke EM aputhaksi chefaidun nangji pulo di, chedandun nangji pulo. Sitame EM abang kali. EM abang hala election chepatedunde pini abang si EM kelong thu. Neli ke lata mathadam me alangli pini press conference ke abang ke EM kelongdunde apot abang aning kachepathi ma pu tame me. Oh, mane aning kachepangsam. Di, la pu tame me. Lasi, aning kachepangsam pu tame me. Lasi pini alanglitum alam neli ithe theni ke hok, kaningjedun kangtung abang lahenlo. Hala flyover alam, di overbridge alam si alangtum kaningjepon. Overbridge, kedamtang aningkan Tuliram Ronghang, Borpung Tarapung alang, alangli visit damlo ta. Alangli penang hala MP, MLA di, MP ke lake, hala CM abel si doma dinam ke. MLA ta Tuliram aphi aphi di, MP kopi arpu ne lake chichininelo. Oh, jit de aphi si do. MLA kopi si chichininelo latum ke la Tuliram aphi ongdun toipo. Halatum abang Borpung Tarapung along damlo, pining angbong, mate la, ningkan kong kong neli, ladak dolong selam thai, di, overbridge selam thai, si ladak kaningje kekan. Haladak non aningkan kong si selo. Haladak arat atum non, ingti menthu kachenam damji aphan ta kesung. Haladak tangke lahei atum keng pen, monit atum keng pen kachelat ke aphi alam lo. Gari ke pudamdedetlo ladak ke. Monit atum akeng pen kachelat ta akesung dokok. Lapen non het jong na theklonglo hala kesung ne kachet jongkok. Jinsu se ma atum ma. Jinsu se ma. Halatum aphan atovar kaselam dam, ko-ansi dampo lo. Ko-ansi dampo. Hadak abang selam thekthe si, non abang ladak Diphu rongsopi lo. Kopi aphan lo lake nang puta. Kopi aphan lo ladak. Lapen kopi akenangsot kedun lo ladak Diphu rongsopi lo. La minute pho throk vet kachipek un-e aphan si la flyover nanglang. Kopi akenangsot kedun. Selam na. Flyover ta selam nang, sitame non kali nang mati. Non Diphu rongsopi along akenangsot kali nang. Selam nang, selam nangji. Sitame aphrangsi la selamde aphrang. Hala rong arlo tovar selamde. Rong arlo monit atum akeng pen kachelat un-e adim. Atovar ta kethe-oi ta ke asap sap selam kedam pen ta ning sap di. Sitame non ke la flyover pen monit atum aphu abang un-elo. Di aphu abang un-elo. Amek, amek kapathek di. Lasonsi klemdetlo. Lasi hala, non het jong kedamtang hala BJP aphan nang kasorsar nangpu lo chali asong di, alangli kaningje. Karbi Anglong Autonomous Council along atangka pen kaselam kali pusi kaningje. Di. Karbi Anglong Autonomous Council along atangka pen kaselam kali. To, melo, selam theklo melo. Di. Sitame hala rong aso, rong along, atovar aso kaselam aphan ke, van thekthedetlo. Kaselamji aphan pen akaprek ato atangka van thekthedetlo ma. La overbridge la Diphu rongsopi tet adim kaselam aphan tangka van thekthedetlo ma. Neli han ko puji abang ke. Mathadun ha, matha meme mati lake. Lapen kopilo akenangsot kedun non. Isi pen lang namte chitherak kami me. Hala pu abang ke ari kong dak dir. Ingti menthu Kachonam damji aphan ta kedam atovar kesa. Dei, langpung langvet dei, abi achainong kesa dam rap tu. Lapu abang ke flyover. Therak le ma. Isi pen kachetherak ane kachiningso ni. Lapen pini la press conference kedo atum hala jinso thurong lo. Ale lapu-an vet lang ma. Lapu-an angdeng vet lo ma. Lapen nangkaningje lapen rat aphan nangkethan abang katheklong lo. Kedamtang alanglitum. Kedamtang rat aphan kachonghu ta. Amethang amuluk arat aphan kachonghu chitur tekang. Phit labangso contract so sa abok aphan kachemathalo atum si non dak arjap. Mathatha, halatum si non rat aphan me hino alam kethan. Komatlo karju kangri. Komatlo karju kangri. Mathatha. Lasi neli kajinso lapen katherak. Isi pudam et pulote. Bang angtan pen nangkelangdun atum. Diphu rongsopi along. Amen ke jumesen di. Lapen ladak rongsopi along ko-an kanahok dei ma. Lapen ladak ke dak thek lo alam. Lasi pini alam atum aphan neli. Kenang kethan ke dolang. Kipunang ya thek dolang kami atum. Ajat pun nangkethan dei do lasi. Atum dapor. Lalo, neli ahin pen ta kepudamji alamthe abang ke pamohet, la non chumalom alam khei anokde pu kachekrong thap abangphu atum. Non abang ke BJP alongsi achamchagiri si keklemdun atum. Ahokpet alam lo labang ke. Chuning chuning isi ke ningkan hini bak, ningkan isi ra chitim bak ke latum khei anokbe pu kachekrongsi penang an chetarpun. Oh. Komane Tuliram Ronghang aphan kasorsa, komane BJP aphan kasorsa, komane RSS aphan kasorsa, kachekchek thektik thektik kaserlang asegili do set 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 set. Atumsi non abang ke pini bang chingumdun surong lo. Lasi neli abang ke kipudamji abang ke non ilitum ladak Diphu along flyover kaselamji alamsi athe abang ke ke-endam. Lasi flyover selam nangne pule kipudam kali. Selam tame, setame kenangsot apor, kenangsot adim le selam non. Non amat Karbi Anglong angbong tovar kave. Khelangpi pen Jirikindeng Mukoilum Umkhermi kedam. Lake dong, lake dong. Oh, laso tovar kaheno ke lake chiklo jonni jonthom ningkan isi kali. Ningkan ingkoi soselo laso atovar kave, atovar ajak ke kahelo kali. Damlo pulo tangte atovar jongsi mesen pulo tangte minute 40, minute 50 pen ta la Khelangpi pen Jirikindeng an pali-un. Setame non ke labangso a minute 40, 50 atovar adak kedam nangji loksi ghonta kethom ra chitim ke-en vekji. Jong hele kedam patrap thek motor kevek thek abang le dam seta. Ni ghonta kethom ra chitim ke nangvek. Kopi apotlo? Ante haladak Jirikindeng Amreng arat atum, ilitum arnisi nini damphli ni ke la-an akeso. Halatum akai arjonsi labangso atovar kacheleng nang Amreng arat, suri suri arat. Halatum akesung keboi abang ke chechardamde ma. Ladak flyover kaselamji a crore crore tangka jongsi a package jongsi vanthek pulo tangte, haladak ta vanthek nangji. Flyover hang aphan hanghe ra Jirikindeng atovar aphan hangrong nangji. Jirikindeng pen chenglok lapu Vothatlangso pen Amtereng ha, Ulukunchi kedam atovar. Ulukunchi council abas kopi apotsi heno dam rerelo. Arlong thok roi roi atovar, arlong thekpo alongsi council abas kapakong long nangji. Laso ajoinesi council abas ta arnivang ta kaheno tovar emeng sangkrai sangkrai. Te halaba, halahai atovar aphan special package hang thekthe, a fund hang thekthe. Ladak Diphu along kachetarpo dunji aphan, kacheparoka dunji aphan. Flyover kachor-i dun ma latum. Nagaon flyover kimlo, Lanka flyover kimlo, Hojai flyover kimlo, Guwahati flyover kimlo, komat flyover dolo pulote lake thekpiklo, tong chitingkok ma. Oh. Flyover kimlo te doctor degree longpo, tong chitingkok ma. Flyover ke bang jokje onglo adim, avarsai si kavelo adim si flyover ke nang. Non abang ke ilitum abang ke lapu kali. Tovar kave aningkan ningkan. Tumi pini heta Taraji, GB anat keso ke-un-e, langroi thepo, langroi so kali, phere meme langroi alongsi kacharchong ponsi kepon nang. Lapuson a-condition, lapuson angdengsi ilitum kedolang. Non abang ke ladak komane, Assam, bang keche kebe aso atum ta dak Diphu along do pronglo, ladak bang nangjuilo pulo tangte, Diphu ke flyover dojo, ladak ke develop lo pu kachethan. Ilitum dak Diphu do prong atum, chepareng mesoi, kopi ale lo, itum emethang akhei atum, emethang adet jongsi kesung saide pulote. Lasi, neli kipudamji abang ke, flyover kim nangne kali, seta kim nang. Kim nang, setame kenangsot apor ahut kim nang, kenangsot adim le kim nang. Setame hala flyover kali, ekeng pen kedam anta atovar avelang, haladak adim langdamdet sinang, la-an le ilitum kelang pachingbar nang, konatsi kopisi kenangji ma. Non ason akenangsot avepin adim. Ladak bus stand along overbridge kimlo. Labangso overbridge non pilo le kedo. Oh, bang barpi barso kedo adim pen akaprek thang masi ale ave. Inut ta ladak chehelat put arnam krak abang ave. Labangso overbridge ta kenangji adim kekim kedet ajoine si labangso overbridge ta ale avedetlo. Lasi mo pen hala kachechek varet. Khei anokbe pu chuneng chuneng isi along kachekrong. Hala komane a-doctor ta do. Hala doctor thekser pusi rat atum kadokave ta tinlo. Setame alangli ta nokbe khei aphan, khei asong japo pu kachekrong ke chekrong jongjonglo. Athema alangli kachesong ke comfort zone pensi chesong chot. Ha netum bihek chihek pen kethek long ta. Lake lone chepaduk group, kachepaduk pame pen le rat aphan kejapon kali. Setame rat aphan kapalu pen lapu pen pudamjui, pu pen pudamjui. Methang ale. Methang ale aphan lok kachesongsi, halatumsi pini abang ke lam nang-aningje. Lasi non neli kipudamji abang ke nanglitum kedamtang rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Mo pen a kipubom halaso arong phar asan ta, election khurdunlo. BJP chokche, BJP lele, BJP meme. Rat aphan kapasung, Karbi akhei aphan kapasung pu ajoine si BJP aphansi election kechedamdun chekronglo, cheparjanlo. Laso kacheparjan ajok Sarupathar arat atum, 3000 sose arat a-voters atum, 3000 ahemtun atum asomar vote kejokdun longle kebi kechi atum, alangliphan kachiki ajoine si alangliphan la-an a-vote ta kepilo. Setame non abang ke halabangso arat aphan alangli chojor tekangdetsi, apharlo chojordetsi, non abang ke alangli kasorsar nai. Chokche lele meme pu kipu atum alongsi non abang ke chepa-okdunsi non pu lam nangningjelo. Lasi alangli ko-ansi kele ma kelele ma, kechok ma kechokche ma ke nangli nangchethan thedet ta rat si nangchinilo. Lasi neli kipudamji ke la-an pen. Pini flyover kekimji aputhak along lamthe isi hini kaningjedun kangtung abang ke lapulo. Flyover la non kasemar ponji a-road. Laso adim along flyover kimlo pulo tangte Karbi Anglong, ilitum Anglong arat do-an aphan, lapen ilitum ladak laso tovar krong ahut pen kedamji along ilitum aphan kanahok kethenei alam ilitum kachinidam abang kenangsot. Athe laso flyover abang ke non kedobom Rongpharpi nokbe, statue lapen hala Ru Semsonsing Ingti amir biri la sonni abang ke ilitum Karbi Anglong mate itum aphan Karbi arat do-an aphan isi ning kachetheklong anokbe po lapen anokbepi pusi ilitum abang ke kaike sitame ketheklong be-arji aphan pu kelang pen kaike sitame kachetheklong pen ilitum inspiration lapen ilitum hala courage kelong adim si ilitum chetheklong, alanglitum akumlin aphan chetheklong. Sitame laso flyover non abang bus stand pen forest office Haladak an kimdetlo pulo tangte a-effect abang kosonlo. Ilitum aphan Karbi Anglong district nangkevanpi Ru Semson Sing Ingti amir biri sitame pathak rak. Lapen ilitum hala Rongpharpi Nokbe akumlin sitame pathak pon krakpo. Lathu ke atovar ta thepikji, flyover pulo tangte lake pu 7 feet, 8 feet alam avelo lake. Thetanji, four lane lo he, thetangpo, four lane lo. Amatsi haladak abang ke truck akethe kethe ta vangpo, lapen aduk jangtung jangtung, cement aduk kevanji truck sitame vanpo, lapen arum abang ke ilitum a legendary, ilitum apurkimo along anokbe atum aphan abang ke pater sang. Aduk abet. Aduk abet si panglut hip. Kuni matha kangrang pulo tangte flyover den thor ke nahok ke ke pui. Tame ilitum matha damlo pulo tangte laso flyover pu abang ke ilitum Karbi Anglong a history, father of Karbi Anglong, founder lo jo, lapen hala Rongpharpi Nokbe, halatum akumlin aphan papinchek kangjang. Aduk apret saide pu. Dambang avelo. Lapen isi BJP atum ladak along hidden policy mate non ma kachechar dun abang lalo. Ilitum Karbi Anglong arat atum kachesong punon, ning keduk punon, ba komatne aphan ilitum athek aphan nanglangremdet punon, sitame ilitum ning keduk kachepaklang adim, ilitum kachesong dam adim konatlo kedam, Karbi Anglong adang pilok pen ke Ru Semson Sing Ingti amir biri alongsi ilitum dam pen haladak si ningduk chepaklang dam, lapen ilitum kachesong sitame haladak pensi cheng. Anke non ke flyover jongsi ladak batcheklo pulo tangte kosonlo haladak kachesong mo ke. Arum abang ke isi akiter hormu kevar adim si cheplang pudet pu. Ru Semson Sing Ingti non akumlin along, ladak amir biri along, Rongpharpi Nokbe akumlin along abang ke isi akiter kevar adim si punang kluk repo, kosonsi cheplang pu. Anke ilitum abang ke, ilitum Karbi Anglong arat aseng tong ning keduk kachepaklangji pu ahut sitame, lapen kachesong pu sitame, haladak abang ke ilitum kachesong adim abang ke avedet pu. Ke non mo het jong pini hala BJP along non het jong kejoin dun akimi atum lapen hala pu EM kelong de la MAC atum, inut banghini atum kaningje pon ateng abang ke, Ru Semson Sing Ingti amir biri ta terek pondetpo. Ante Diphu ke ladak si ilitum kebi vek nangpo, monit ke-ong-e adim lo, lapen lason adim si itum kebi ta kebi nangpo. Ante non ladak pen terek joi di konatlo location ke ha ram ajo abang kebi dam ke. Ha konatne Lumding Road reserve tong kebi dam ma. Lasi labang nelitum APHLC abang ke oppose lo, ladak abang ke flyover ta non matha kenangsot ave, lapen jongsi traffic ajoine pensi kebiji pulo tangte, hala traffic signal abang ke di kam cheklem pen lo. A traffic a light ta kar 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 kiki. Haladak district administration atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang pachariji aphan, halatum aphan sitame sodak pen hukum pinangpo. Anke Diphu town along ke ilitum arnivang si kedo lo, minute 10, minute 20 traffic kejam dolo ma pini arni. Ave ke. Hala gari kechenam, gari ta batpiklo pusi mo pen pu mati di. Gari ta batpiklo, angtan nangkevang atum, non tribal atum gari batpiklo. Tame ilitum Karbi atum abang ke gari kenamji ajakong avelo. Gari kali do, pini penap ko, pisi kechui ma, halaso ajakong ta kavelo. Auto kevek atum anta bang thai si non nangke-onglo. Ilitum methang aka Karbi akhei atum abang, mate inglong aso atum abang ke siksak dak lo. Lasi nelitum kipu abang ke lapulo. Flyover sitame nangkok, sitame amut pi alam nang lalo. Hala ilitum laso flyover nangteroi ri aphrang rong pen nangkebar ahut, four wheeler lapen two wheeler sitame rong pen nangbar ahut isi atovar ta heno, hala nanglitum semar det le flyover rong ilitum inglong aso atum aphan flyover pateroi long. Hala ahem kachedam, langroi kethe, ajam kethe, phan pen dam nang sese, halaso dolong kim damdet le dak Diphu along flyover nangsemar lo. Lapen hala lo kacharli, adim kachelongle, lo kacharli kedamji aphan kilometer 780 nursery school kepadunji, halaso adim along school kimdet le flyover selam lo. Selam ri pupe flyover kenangsot. Sitame a road map abang sitame change nai. Lapen halaso hem kachedam langroi parpo nangdet aphan pen damnangset adim dolong dendet aphi, lapen laso flyover along kevangji aphan rong pen gari motor nangparlu un-eset atovar nanglitum black topping klem thai pen aphi le ladak Diphu along flyover nangsemarlo. Lapen la flyover kasemar ta laso atovar la Ru Semson Sing Ingti amir biri lapen hala Rongpharpi Nokbe akumlin athak vek ni kopi le atovar kaprek sitame ponme. Kopi choi lo la, ilitum anokbe atum akumlin athak, amir biri athak vek nangpo ma. Four lane flyover ilitum keden nang. Lasi lake matha meme alam chot kalilo, picture clear lo. RSS a policy lo. Lapen ilitum Nong akhei atum aphan, anokbe atum aphan pachechinine-detji aphan. Laso akumlin, ilitum Karbi Anglong a-founder Ru Semson Sing Ingti akumlin, mate amir biri sitame, hai nang bilang ko. Pen ilitum pachetheklongledet. Ahok, non pini penap ke ilitum tengne sitame mo arnisi ke akumlin ta theklonglelo, amir biri ta theklonglelo, athe ingnam si bilang ko. Anke nam along bilang kok lo putangte ilitum alanglitum arje sitame ketheklongle, mate ketheklong atum abang ke kombom kombom mo arnisi ke ilitum tengne. Kachesong aning avelo. Ilitum non chesong nangpiklang. Hemprek Article 244A sitame ilitum longlelang, lapen Sixth Schedule pen ilitum aphan aron atang kedotang, ilitum hala voter list sitame methang council pen chesemar kelang pini atum ta. Ningkan thom step leng atang. Lasi BJP atum abang ke totally fail lo, lapen kedotang a-monument amokha sitame, kedotang ason an sitame kapavirji aphan, ilitum aphan ko-an sose nangpasung thumo jodi aphan si alangtum abang ke bor-ibom, lasi ilitum rat do-an sitame laso aphuthak abang cherok kok pen ladak abang ke pasemar longledet nangji. Lah. Lalo. Neli pen tame, la BJP RSS atum press conference kedo along aphuthak along neli lamklar, rat aphan lamklar kepiji abang lapu henlo. Alanglitum kaningje lake, alanglitum aning arlo pen le kaningje kali. Alanglitum konat a-party si kedo ma, halatum apharman si kaningje, rat apharman le kaningje kali. Rat apharman le kaningje kali pu neli pudam abang ke. Mo ejong komat miyong hala. Kehang asar lang le pu ari chirungkok chirungkok he. Chettok ari dak rat he. Sarthe Kramsa. Alangli ke patumi patumi dik het ke, la Tuliram Ronghang aphan cholaplo, corruption klempik pusi alangli pulo, rat henglo. Sitame pini arni abang ke kopilo, Tuliram Ronghang aphan kerai kopi apotlo. Methang apok ajoine. Methang apok ajoine pu ta alangli ke keduk bok pungni kali. Inut plangpik abang thu alangli. Sitame alangli la-an sose chepaplangji aphan Tuliram Ronghang aphan abang defend dunlo. Lapen laso Kramsa sangho, Sarthe Kramsa pu arleng hai lake kedo athir ave. Kedo athir ave pu neli pudam ho. Alangli kedamtang hala by-election ahut. By-election ahut abang ke hala Doctor Mansing Rongpi BJP pensi thurlo mati di. Ticket long pen BJP pensi thurlo. Ha, alangli abang ke Congress alongsi do ma Sarthe Kramsa abang ke. Doctor Mansing Rongpi aphan kopilo kebok ke, Mansing Rongpi lake, alangli lake chimpanzee. Kopi pusi chimpanzee pulo, pura abang ka-explain abang kopilo, athema alangli abang ke pini dak dopo, penap lo pulo ha along kaprek chon krak. Non ke komatlo chimpanzee ke? Sarthe Kramsa ma, mate Doctor Mansing Rongpi lo? Mansing Rongpi ta kalang lo de. Alangli kipu alongsi neli kachedon. Lasi lason thakthak si alangli hala Doctor Mansing Rongpi aphan kosonsi chimpanzee pu kebok ma. Laso along abang ke alangli along ta, mane chekroi dun nangkok, alangli chimpanzee lo pu rat atum chekroi dun nangkok. Athema patumi patumi dik ke alangli ha Congress amir apai biri alongsi hichon krak, hichon krak lo ke mati. Sitame non abang ke amethang Congress abiri abang chetene bumsi ha BJP alongsi chon krak. Chimpanzee pu. Neli dak nangkok alangliphan. Lapen inut hala Doctor Mongve Rongpi. La Doctor Mongve Rongpi tame latum abang ke lason ajat ho. Alosai rengtik, ingplong untik abang ke hedi ho. Rat aphansi alosai parplung ba ho. An bap tame rat aphansi parot pipo, papidampo, papangkrangpo. Te kachethapji komatlo? Latum pu soso si thapji. Di, alosai rengtik abang ke. Sitame CPIML ke avelo, un-elo, di alosai chi-etlo, pu chinilo. Konat lo ke kake Congress lo. Di, ha Congress along ta alosai abang lakdanglo pu chinilo. Kechilo, pu alosai kechilo pu chinilo. Konat non abang ke, Plong Boy ajakong dobom alosai lo masi chon ra. Komat atum pen chon ra phala chimpanzee lo masi chon ra, chon ra ra. Lapu jo. Lasi la press conference along cheklang teman abang ke lake kedo thir ave. Pini kaningje ke komat aphan mesen pupo, dak pupo, penap abang ke chelang tha. Lapu jo. Rat atum kachini tanglo. Lasi rat atum aphan abang ke nanglitum a-ot adur. La-an sose che-expose nangnelo. Nangtum ko-an ma kaningje, la-an sose lo rat atum nangchinipo. Labang ke. Lasi neli non flyover along alamthe thak nangli asap than thuji. Mohejong pu alanglitum do-an songja post nangli ningjelo, flyover kebi pen kopi ale lo di. Lapen Rongpi sangho abang pulo, Phelangpi, Kheroni Phelangpi pen ha Jirikindeng kacheleng atovar. Halaso apharman kopi pusi special package manvedetlo. Lalo ke madidi. Lasi di nek meme ho. Kedamtang 2018-19 aningkan ahut me-ong. Annual action plan pen 18.5 kilometers apharman ko-an lo thik ke 88 crores ke. Only 8 crores ke. Lata patang thik. Oh, lasi la flyover along 200 crores bodi, 200 crores atangka jongsi flyover selam le pen ke-ongdung atok ati atovar la gari cheleng un-e, monit atum chehelat un-e, di, barikha apor chehelat un-e, halahai atovar along jongsi tovar selam pi, mesen atovar, black topping atovar selam pi asonte, halatum pen rat pen ahirjume nangtum la-an sose longji. Tame non abang ke halahai la press conference along inut banghini la BJP RSS along keklem abang kutum abang kopilo kaningje ke. Je, ade, si labang sap intiri khoilo, labang mo ladak do memorandum kipi do ladak neli langsi, itu polasi hala inut dolang le ho, pachuma election esek le English le ningje tap ningje proof. Di, la Sukura Ali nang dak he. Koson me ho? Abhijit Kro. Oh, alangli kaningje kopilo. Terek re ke Rongpharpi Nokbe akum lin terek re, Semson Sing, Ru Semson Sing Ingti akum lin terek re. Pulo tangte, lahai ador keso pikpik akum lin, di, ilitum aphan kejapon, ilitum Karbi Anglong nangkekimpi atum aphan rat akengpak aber si kebi bom. Terek ke pula pulo. Flyover ke la Rongpharpi Nokbe akum lin thak si pon kali. Pulo tangte, oh, hadak ke monit si ke teroiji, kopi pen lo tero akengpak si teroiji, komat ke gari pensi. Pulo tangte, rat akengpak aber tong bipo ma. Rat akengpak tong, akengpak aber tong bipo ma. Athaksi si, oh, athaksi si binangji flyover pen la-an sose si pangtui nangji. Tangte kopi pusi la nangtum BJP RSS atum abang nanglitum akengpak aber biji pulo. Jongsi Ru Semson Sing Ingti aphan nanglitum akengpak arum kachipi kangtung pulo tangte nangtum ta lason si chematha ho, nanglitum aphan kejapon di Tuliram Ronghang aphan. Nanglitum Tuliram Ronghang aphan tame nanglitum akengpak aber si nangtum bipo ma. Ako pi aji latum. Non Tuliram Ronghang ason son an an sose kethek asong japon dun non dobomlo. Oh, lasi halatum council along plengdunpo ke di ho. Pleng ho halatum lo angkrak. Lasi Tuliram Ronghang ta bang cherepik nangji. Oh, lasi cherepik nang athema alangli ason kacharli ko-an ma di. La-an sose la. Lapen ho, neli ning non chevanglo ho. Hala Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong apharman si development klem unji di. Kali sita neli tame chinilo, rat Karbi Anglong arat tame chinilo. Tuliram Ronghang development keklem ke Diphu lapen Bichom la-an ave. Along kaprek thangta chinilo lake. Lasi mo BJP nangremji sitame dei non Tuliram Ronghang abangke amethang homosti chepathalo mati dei. Alangli inutvet kehai pen ke council cherai unji ma. Un-e ke mati. Lasi nangli sitame la Tuliram Ronghang sitame la Diphu lapen ha Bithung aphan lo ke nangli chepatha nangji. Dopik lang. Non non non. Amreng homosti hedi neli ke penang damlo ke mati, hedi nangdun nang mati dei. Amreng homosti along isi arong do. Lake Kopili homosti pen Amreng homosti adak angbong thot am-i aroi do. Am-i aroi do. Laso am-i aroi hedi ho. Mane la barikha apor lo pulo tangte rat atum abang kopilo chekap de. Hapu pen hichi dunpo. Jengkha kherni hichi dunpo. Kachedam abang lang ke dunpo. Lapu hichi iru iru ni lang samse tik abangke lapu parai si chedon nang, hem chedam nang le. Lasi halatum aphan ason ko-ansi nangpo. Crore isi ta chok. Dolong ke. Dei. Crore isi ta chok dak selam pinon. Lapen amtuk apam arat sitame. Halatum tame am-i aroi par nangji. Kap nangji halatum. Sitame la chiklo jon 12 ke chekaplo, kopi pu latum arve jangpo, langroi abang lang kepo, kap ni dari ti. Halason adim pidamnon, pi pulo pidamde ke. Lapen ha lang keroi pen ho Meghalaya chekap atovar. Hala pu son dolong selam pidamnon, ko-ansi kenampo. Lasi la 200 crores a project hedi ho thak krai te penang adim ke chetang lapji. Neli kachini na mateng pulo nang ke. Kenangsot kadelang. Lapen ison alam kaningje tu kangtung mang era lo. Na BJP non dobom lapen kedamtang Congress arlo sitame. Non jasemet pet, non na issue alam mesen ne, ningjepo. Le la BJP pu atum abangke, kopisi Karbi Anglong along keklem ma. La abangke, rat pen a-comment nangji. Itum theknei lo, itum rinei lo. Klem thap, klem phru ko pachehang jo. Anke la kechokche theklo ke, itum ke ningje dun vekpo lake. Athe khei aphan nahok ithe dun vek. Anta charju ne. Ahokpet democracy state along si nanglitum kedo pulo tangte, rat a-comment ta charju tha. Rat ke nangkangton pusi nanglitum sitame chipu pulo. Rat APHLC atum nangkangton pulo, lason chipu pulo. APHLC atum ke ingtonte, lapen violence labang klemkle. BJP atum ason ke lake, komantu ni sitame klemkle. Sama la kangton pu atum abangke, thekdun longlong. Penang atum kangton sitame dodo. Hala abangke nanglitum rat aphan langplot pen klembom-ikdet isi, aning kipung ong ongsi, la ningje thap ningje phru. Athe monit atum ke aning siksak lo ke klem thap klem phru di ke. La abangke rat a-feeling si ilitum ke chinilo he. Hala rat a-emotion abang ilitum rat lo. Chinilo, hala ke rat lo. Party pu alam ke lapen hala nanglitum nangchepachok nai, APHLC atum si kangton pu. Nelitum ke chok sitame ingtonte. Hala BJP atum ke ingtonton he, ilitum aphan nang ingtonton he. Sitame ilitum APHLC atum pini arni ta, komatne a-CEM, a-MP atum aphan kangton palang me tok pu ke nelitum ningjeje, lapen ning theklong me, nelitum kangton kangki a-politics abangke ning si tokte. Lapen ison alam pu abangke, la rat hur chudut titi abangke, kopi apot ma pulo tangte nanglitum rat aphan langplot titi, lapen ladak opposition party do, lapen opposition party atum aphan abang nanglitum kopi pini klem thap klem phru, ragging klem thap klem phru ko election along paparem bor-idet titi. Rat atum aning kehang ateng pen nangpapahai long klem bor-idet titi. Athe latum three tier government pen nang kedi, Delhi lapen Dispur dak Karbi Anglong Diphu ansetame alang si cherai thor ke. Amatsi klem bor-idet. Amatsi puvoiphit sitame rat ke ilitum party kaprek kaprek along sitame amonit do. Lasi halatum aning kehang le kopima pu labang nanglitum ta lam abang ke bor nangji. Lapen lason kali pulo tangte isi adet ke charli thelong un-e. Athema nanglitum kamatha ateng mane choktheng le thai pu labang kali. Athe nanglitum mathalo klempo. Non la eviction sitame lo. Kachingvai jok pen ta ave ke. Alanglitum klemlo. Anta kachematha abang ke la itum hidden policy lo. Klem joipo pulo. Anta hala rat kesung ilitum theklong lo, pudunlo pulo tangte nangpudunde. Hala kechokche theklong lo ke nelitum ke nangpupo. Police le nangpari, jat le klem sitame nelitum ke arjappo. Ako la mo pen, la non het jong BJP ke join un pen la ding tang arle atum aphan neli kipu kangtung me lalo. Ihu isi ke nanglitum chiklo jonni jonthom aphrang ke BJP heno pu kehang joja asong japo kachikrong saide. Nanglitum un-elo un-elo. Nanglitum nanglipok dokok ke pu ajoine pensi BJP dunlo, pada contract aso sa pini long ni mene pusi nanglitum dunlo. Tame rat apharlo, pachojor abang chokche daji. Lapen nelitum klem bom ato anke nanglitum nangdun thap ra chokche daji. Athe nanglitum nangchini pame, APHLC is in the right direction pu abang nanglitum nangchini pame. Lasi hala itum akhei aphan, akemesen along anke ningje thap thedet lapen rat aphan mislead nangdun. Nanglitum thanthap thanphru abang chokchelo. Ba nanglitum chokche pu along jonglo putangte nanglitum chematha pusi OPC kechokche ma. Lapen la APHLC atum nangkejongdun la chokche pu. Kosonsi kechokchedetlo. Nelitum chokche pulo, thangbak bede kechokche pu kali. Flyover mo pen nelitum dak kim nangne pu abangke nelitum akhei ta paklang alo kopi pusi kim nangne ma pu abang. Lasi nanglitum ta khei asong japo anokbe atum an chinghon duk, BJP atum an chinghon duk pulo tangte nelitum alam setame nanglitum arju nangkok. Lapen chinghon thekthe atum pulo tangte lake nelitum kipuver abong asena peli halasi chekokdet khangdang. Athe nelitum akhei aphan ke akeme avedetlo, bang. One time ke latum aphan si nanglitum akeme klem lo. Hala abangke chekok pu pamelo. Lapen kedamtang setame theklong bomlo, lapen non abangke kopilo pupo, a-hallmark abangke thengtam khangjang pu. Je ahokpet lo. Karbi aphan nangkaliveklo pu abangke. Kedamtang arni ta klang bomlo, lapen non la ilitum a-legendary, a-hero atum aphan bersit aling bikok si flyover semardet pulo tangte lake nanglitum abangke ang ang kiri binong lo nang apor abang. Lasi hala non nejong bidun na BJP atum setame nanglitum un-elo un-elo, chesong un-elo, nanglitum BJP dunlo, dojoilo ne bui pu abang. Dojoilo nanglitum methang apok aphan si dunlo, hala nanglitum apok aphan chemathalo. Setame khei aphan khei reng nangji pu karjap atum aphan nanglitum asiksak si dek. Lahenlo. Non kacharibom, council kacharibom atum abangke, latum abangke kaprek thang ma athe. Hala ahup ki abang adi ho. Ha Dispur pen vangpo, dak nangthatpo. Dak si mane asomar pachamji pu abangke mathathil. Hadak pen vangpo, dak nangthatpo. Lalo. Nah, hadak pen vangpo, ahup hadak pen vangpo nangthatpo neli udang bagal ko dia. Lason flyover ason ke di. Flyover ason komatlo, komat si contract keklem vangpo. Di non het jong BJP atum latum ta klem di lagi, komat si klempo. Keklemji de abang keplan tang tu. 200 crores, ha? 200 crores tang. 200 crores. Lasi 200 crores pulo tangte la. Keplan tang atum si klemjipo, keplanji komatlo. Keplan tang atum si plan le thot. Keduk atum abangke duk le thot. Lapu jo. Latum abangke ha ason man fund nangpo dak abangke nai spend ro atangka abang. Ka-invest abang klemkle. Di non hadak ason man tangka vangpo dak Karbi Anglong nai invest po. Dak pen komat atum abang, di komat atum apharman, di inglong aso atum apharman abang ta job generate po abang mathathe. Generate pi abang mathathe. Kali kalang ta vangpo dak contract klem non ma pola andal. Contract klem mes pajudut pajudut. Kaprek tang ta ave. Official le itu. A revenue neli kachini teng ta revenue ke abang ke di ho. Forest Department pen vangpo. PWD pen puta la gate along chalo. Entry tax gate pu kali. Entry tax gate pu ke pini arni ta neli theklongle lang. Inut dukbok abang pusi kepachingthurji aphan pura pikok po ave. Piji sita amen choji. Jo, keduk atum ha, keduk kele atum si pilo ke. Laso picture paklangji aphan nangchok. Ada ahokpet kali, asap sap susu pipo, la-an pen. Lasi neli puja, pudamji abangke, hadak pen tangka van nangpo, fund van nangpo, sitame dak atum aphan matha pensi van nangji. Non ason son West Karbi Anglong alam chethan nanglo pulo tangte koka along ason kopisi do. Tangka ave di. Hadak kejui, adim mesen mesen lo selam pinon. Hadak gate bilo forest pen, gate bilo pulo tangte, forest department hadak kodai kok lo tangka rum koke mati. Sitame non abang kali, hadak ruling party along komatsi jangdun linglang ma atum kodai kokpo halatum abang tangka klemkle kepangthir, sai tame thekdam longleji. Atangka abang kopi tong klem than chini le. Aling amat theklong le, dak tangka ruji abang ke. Lasi non abang neli ahin pen pachini le kangtung ma lapulo, a-fund van sitame dak kosonsi aling si pathuji ma hala abangsi klem nangji. Flyover kateroi re pen ke, kateroi re jam bang ta aling ke aling do ma. Aling doji ma. Lapen labangso flyover nangteroiji aphan ke, ba, aphan nangli atok ati pen kevang atum tame akenang ave. Akar-i ta ave, akar-i te konatlo, hala rong aso atum, rong aso atum konatsi kesung pikpik ma, tovar pen, tovar kave pen, tovar kemesen kave pen, konatsi kesung pikpik ma, hadak le tovar mesen nangselam pite, dolong konat ma kave, hadak nangselam pite pu. Sitame, ini na nangduje liji pusi bang kan tapi pati ta pati te den. Non son Upilangso son son ke. Upilangso son son ke hadak ke kaprek jat agari damlelo. Barikha apor ke. La gypsy kiri sita muchot ko. La-ansi kesung lo. Lapen news along sitame paklang bomlo dak. Keso ke-un-e kacheponji tame blanket pensi la chek along hedi hompo hadaksi patok lepo pusi charchong panana. La-an kesung. Lasi haladak Diphu along flyover selam ta nama. Hala Upilangso arat kosonsi keso ke-un-e kachepon ma jokpo lapu kali. Halatum Upilangso arat atum kesung jokji lapen Borpung Tarapung asor akesung pajokji pulo tangte Diphu along le flyover kim nangji kali. Ha Borpung Tarapung dam pensi hadak adim aklong lang dam pensi hadak konatnasi dolong keselam pi nangji ma, konat arongsi tovar selam pi nangji ma, hadak adim aklong dam pensi selam pi nangji. Kali kalang ta dak Diphu, kali kalang ta Diphu. Lapen la Diphu along light selam pi mare. Di gari light adi lapu kali pu la kenang alon ma kenangsot lo. Sitame pachetang lap le alon ma kang ma kadam lo. Post light si chetang le. Light. Kijutsi alam lahenlo, nanglitum Karbi Anglong arat pu kimi lapen kisi kere atum abang kachini kenangsot, athe mo pen het, ilitum athengno press conference nangkelo lake isi nangkacheparjang. Latum ke tumi ke konat ne, pini ke konat ne, penap ke konat se kedam ni latum ke isi boham lam asonsi, latum ke khang pudek the, non BJP along do ave ta penap ke konat ne along si do-i, konat ma kecho along. Konat ma apo aphan kereng nangji latumsi, laso atovar si latum kedamji. Lapu ta vangji, lasi latum ke, latum alam abang ke nangtum ardi nangne, lapen latum ke, kopisi pulo isi pen ke amethang, angthek kachepaklang lo, arje, di, arje kachepaklang lo je, kaheno, netum ke rat aphan chongpun thek ko arje nangchepaklang latum ke. Thang kota kan lasi, alangtum alam nang ardi enri, lapen thang ta, latum alam nang arjuri, nelitum mo pen ta langhoi pidunde pulo, sitame, penang arat atum nang magdunde leji, laso ajoine si nelitum lam bang paklang, lapen ke flyover alam asa ko, Tuliram Ronghang ladak flyover nangkebi lake, nangkebi mane kar-i. Kar-i. Bang along kethekdun long amat kar-i. Di, mane dak akesung ketheklong mane la nangkebi kar-i. Mane kar-i lapen la tovar along le me parjak rok hai. Di bang la song choi chenam, komat la chenam ni. La, komat nang somar le gari kar-i son nangkebi de. Trending lo hai. Oh, sa kar-i lake. Khedak Diphu town along sungpiklo Karbi arat atum. Kedam kacheleng sungpiklo pu ajoine la neli dak nangkebi kali. Lasi nangtum bang ardi pinai lapen mo pen la ade ingtang wara latum bang ke lake thang kali. Apok aphan chot latum ke. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum aphan pini ladak netum live kevang along nangtum nangkethekdun long atum an, nangtum atum alam ardi pidunri. Lasi non Neli isi hedi ho. Ape kedun aphan li ho. Ne damlo ne BJP hedi non kedodun throk atum non hejok patimi patimi di kedodun atum. Halatum bang keklem pilo hala isi abo do mati. Atar chepatarji ke sikaprek aboji. Koyal. Koyal abo ne pitong ne ho de, chini ve le. Halabangso abo bang pilo, dampo, kopilo, hala aki bang aki la. Lason athak lo ne ke, BJP abarim atum abang ke aki la. Komatsi BJP abarim atum, la-an angsong, la-an angdeng ilitum ave mati di. Ave, kopi pulo ave dati athema, la kimi dun atum. Di, kethek kere pu, kachekrong atum abang kopilo, hadak atar along dodam chokpo, aki aki ako, halabangsi, mane jo, aki je, pati min bola puri. Lasi, chethan lo kene la BJP abarim kajingso mele. Than ta long de. Oh, non son, Arun Terang ta than ave koi. Congress pen dun si no. Congress pen dun dun. Tuliram mata. Tuliram mata Congress mati. Amonit ke halaso amonit ma. Achoi chela choi. John Silio dun ta dun. Lasi amonit abangke ke abangke kedamtang election sikai sila pilong. Kipiji kalisi arat atum arphek chuti kichot pen di, hajira chudun chot pen, ha, inda dun chot pen. Tangka chepangrum ko chubirti pon tha, aso tangka tong lo APHLC along sebaji. Piphan lo, APHLC along beban, aso tangka. Kaprek than ta kali. Oh, ne arsi dak plan nani lo kali. Ilitum akhei abang methang alongri along. Oh, rengdok rengni pen dolong nangji. Pu laso akemang nasi tangka nangpidun lapen tangka nangpidun party dopik dak. Di, kaprek kaprek party dopik seta people opinion de dak. APHLC people opinion. Pini arni ni kelong le pela. Keduk ke la arat atum BJP aphan tangka pidun ni kelong le pela. Ipidun komat lo. Konat Kingsang atum di, Bongo Sena RSS atum si tangka pidunji. Tame ladak kedo barim atum abang, ilitum akhei, long aso akhei atum an abang tangka cherap pote kangsir si kangsir lo, pen sir lo laso tangka ma APHLC ma long si ora tema. Chinilo non apot, APHLC henlo, rat apharman, khei apharman, longri apharman keklem piji abang ke. Chinilo lang apot. Lasi kejutsi lo mupen hari atum korte ta ningjelo, hala pini adi si pangtang rat atum di, lasi halatum aphan neli ahin pen pu abang ke pulo, nanglitum rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Nangli kejapon arat atum nanglitum aphan, nangli chongthui tekangdetlo apot, nanglitum BJP along dunvetlo, lapen kopi ma nangli chohang dunvetlo. Lasi nanglitum alam abangke ardi ke ave binong lo. Lasi nanglitum ke non BJP ahin pen lam nangkethan chulo kan lagi. Chetherak meme lo. Lapen chilom melo nanglitum ke. Lasi pini kadokave o kimi lapen Karbi Anglong arat do-an atum asini dak nangtum kethan kimung along nangtum nanglidun pamepo, lapen arjudun pamepo, si nangkelo lasi pini abangke nelitum lapu-ansi kapajutlo.